Bekumbetshembetshe sisinxibo semveli kusitsho iingoma zesintu. Amachwama ebambe indibano kwikhaya lawo kwaJoji eDikeni. Amachwama athi angumnombo kaYintsati yaye afuna ukuthathelwa ingqalelo anikwe isithili Sarah Baartman nathi ngumhlaba wawo. Ilungu lekhaya lamachwama uPhumelele Mahlombe uthi le ndibano yokuchubelana ngemvelaphi yawo imnika ithemba. Le ntlanganiso yanamhlanje ibinyanzeleka sihlale ngoba ndiphumileyo iphume isinike amandla wokokuba eli bango lifakiweyo lamachwama eneneni linto esifaneleyo ngoba kaloku nathi savinjwa ubukhosi bethu sasuswa kwindawo esasihlala kuzo sazimbacu kwezinye indawo kwezinye izizwe. Kodwa namhlanje emva kokuba siphuma kule mbambano siye siba namandla wokokuba sikwazi ukubuyela kwezi ndawo bekufanele basihlala kuzo kakade nezi ndawo sasidudulwe kuzo ukwenzela uba kumhlaba okwaziyo ubuya kusetyenziswa umthetho sikwazi ukuwufumana. Le ndiwana namhlanje sinike amandla wokwazi ukukhuthazeka kulo mcimbi. uXolelani Nyamla nobesisithethi kule ndibano uthi kubalulekile amachwama ayazi imvelaphi yawo. Sizalwa nguYintsati, uYintsati nguyozala uchwama. Imihlaba yethu siyayazi ibisendaweni ethile. Xa siyolatha namhlanje imihlaba yoba omkhulu ikule ndawo kuthiwa xa ikhumshwa namhlanje xa ibekwa ngokwe-region ngoku kuzothiwa iSarah Baartman. Umhlaba wamachwama lo ingumhlaba naxa ujonga imbali ozawufika ufumana uba ngumhlaba wamachwama lo. So siqonde ukubana ke asikwazi ukuyiyeka lento ilale sikhona okwingathi asikho, masiphakame siyilandele. Amachwama athi akwadlala indima ekulweni nobundlobongela obujoliswe kwisini nengumkhwa othande ukuqatsela. Abantwana nabantu abangoomama sithatha inxaxheba yokuthi xa enaloo nto azapha kuthi kwesi sigqeba simncede simdibanise nee-social workers kwenzela azokwazi ukubaxibilile emphefumlweni. Kaloku laa nto yenza nee-depression nee-anxiety yes nesimo sengqondo. So sisahamba loo mandla kodwa ke nabantu ngootata babe sisithi sicela bayixhase because ngootata babone abantu bamachwama ba sinalo inkxaso kwabatata. Amachwama athi aza kuphinda adibane ecala kweyekhala ze ngenyanga yoMsintsi babhiyozele imvelaphi yawo eBhatisi. Athi imbali yawo yafumaneka kwiYunivesithi iRhodes. Kwiindaba ze-MPK TV ndinguNandipha Mestile eDikeni.